Piangthar nakin piangthar lo nakin dawkaw piangthar hi kan sual deuh cu. Piangthar lo le piangthar ah hin minung tampi cu hodah ṭha deuh? A thar lo hi a ṭha deuh mi tampi an cu. Sinain annih cu an ṭhat bu te khan piangthar lo an si nain an fel an ṭhat bu te khan khoika dah an kal lai? An fel bu te khan an hnulei in hell an kal lai. Kannih hi kan fel setsai lo bu hin van ah kan kal. Cucu a laklawh tuk mi si. Cuti ka ti tikah fel lonak support kan pek hna i ngaih loin a tak ka chim bia khi si. Bible zongah Jesuh chan ka zoh si ahcun Farasi pawl tampi nak nakin ho hna tu dah van ah kai ngunkhuai khawl pa cung i nu ai pa cung i va cung i pa ai duhmi nu ban lo hna kha dawh van an rak kai salam ko cu. Cucaah cun Pathian vel hi phundang deuh te si i a phi vun chuah ka duhmi cu kanmah lei a chuakmi dinnak le duhnunnak ruang a si lo ti kha khan nih khan a phi a langhtermi cu si. Zei ruangah dah an rak luat tiah cun biakam an rak zumh caah an luat, an ṭhat caah a si lo ti hi fiang law Khrih khamhnak kong na theihnak ah hin an bawm deuh lai ti hi van zoh ka duhmi si. Kan ṭhat caah van kan kai lo, kan fel caah van kan kai lo, tasa kan ngeih caah van kan kai khi si loin biakam chungah kan um caah a biakam ning tu in van kan kai lai a si hi theih ding ah sunglawi taktakmi biatak a si.